Nyob zoo, ntawm no kuv yuav coj peb los nkag mus saib uas yog hais tias tus website uas YouTube Studio uas yog xyoo 2020 li ntawd. Xyoo 2020 no nws kuj txawv yog xyoo tas los no lawm thiab, uas yog koj yuav mus ntawm lub Chrome no los kuj tau, los yog hais tias koj yuav mus rau tom lub uas Google no los yeej tau ib yam nkaus li ntawd na. Yog hais tias koj mus rau lub twg, tej lub xov tooj mas kuj mus rau lub Google, ho tej lub mas nws kuj mus rau lub Chrome no yom. Thaum koj los rau qhov no ces koj los ntaus YouTube Studio yom. Kuv lub mas kuv yeej muab los los tas li lawm, ces thaum kuv los ces nws pheej nyiam tawm li no na. Yog kuv los ntawm no ces nws pheej nyiam tawm li no. Kuv lub mas kuv muab nkag los ces nws tawm li no. Ces yog hais tias kuv nkag lub tom no los nws kuj zoo ib yam yom. Los ntawm no ces koj yuav tau ntaus hais tias YouTube Studio yom. Ntaus li no ces koj los rau kab website hauv no yom, koj los kab website hauv no. Qhov no mas zoo nkaus nws yeej muaj ntsis qheb os kuv lub xov tooj na. Mas tej co mas nej los txog ntawm no mas yuav pom nkaus lub YouTube Studio yom. Ho tej co mas zoo nkaus nws cia li tawm kiag nyob rau hauv tus website hauv li xwb. Yog tias koj los, yog koj pom lub nws zoo nkaus YouTube Studio ces koj nkag kab nyob sab hauv qab na. Kab li ntawd nws thiaj li mus tshwm rau ntawm qhov niag yam nws pom cov xub npoo ntau li ntawd na. Mas xyoo no mas yus nkag yooj yim los nws tsis zoo yam tsev no yom. Ces nws tawm li no. Tsev no mas nws tawm txawv na, xyoo no mas nws tawm txawv no thiab. Los muab pauv los zoo no yom. Mas kuv tus no mas lawv tsis tau qhib tau nyiaj thiab yom, kuv tsis paub tias yog ua li cas na yom. Thaum koj los txog sab nraud ces nws lawv sau tias go to nkaus YouTube no yom. Thaum koj los nkag txog rau sab nraud lub niag Google, lub niag YouTube ces nws nkag ces koj mam nkag los rau ces thiaj tawm qhov no. Yog tias koj xav los saib los puas tau pwj lais daib los yog hais tias koj xav saib tias koj tau tsawg phav xuab moos los yog koj tau tsawg leej phuj tiv tas yom, ces koj los ntaus kab nyiaj no. Ntaus kab nyiaj no ces nws tawm. Lub xov mas nws qeeb qeeb tag no, nws tawm qeeb qeeb na. Mus sawv daws kas xaiv lais daib yom. Mas los txog rau qhov no mas xus mus tias yog koj li YouTube yom, ces yog tias xuab moos ces koj ntaus li no ces nws yeej pom tias koj tau xuab moos li cas lawm ho koj tau nim no tsawg leej neeg li ntawd yom. Ces lawv qhia lawv ib yam qhov no yom, tiam sis kuv tus mas ib yam li kuv tus lawv hnub no lawv kam no hais tias nrhiav 24 los kuv xab mas khw no yom, ces kuv xab mas khw ces nws ho zoo li no thiab na. Ces yog tias leej twg tuaj tias nws quas ua, yog tias thaum koj los saib ces koj los ntawm kab nyiaj no ces yeej pom lawm, koj yeej pom hais tias koj tau pes tsawg leej los yog tias tau tsawg phav xuab moos ces koj los saib ntawm no xwb.